Nüüd aga lähme külla sportlastele. Hetk tagasi ma tegin väikese jooksutrenni. See praegu on jõutõstmine, et ma tegelikult natuke valmistun ka üheks võistluseks. Mul on nagu jooksuvõistlus on tulemas. Ma leidin endale siis huvitav ala nagu Puerto Cross. Eesti meistrivõistlustel sõin kunagi kolmanda koha Rannap Fitness siis 2014. Aga jah, mul on ikka meeldib trennida. Tere. Tervist. Ma nägin, et sa tõssid siin praegu kanget. Jah, ma tõssin hantleid praegu. Okei. Okay. Tegin biitsepsit. Meilt on palju küsitud, kas hüpnoosi abil on võimalik parandada oma sportlike tulemusi. Ma pean ikka väga visalt trenni tegema, et saada paremaid aegu. See küsimus huvitab meid endiltki. Kui rasket sa oled kõige rohkem tõstnud? Ma olen 27 poolestega suutud teha niimoodi korralikult 2 korda. Minu puhul oli 27 pool, oligi rekord. Et 2 korda tuli sellega ära, aga 30 enam ei tulnud. Ei tulnud. Jooksulindi peal kõige suurem kiirus, mis ma olengi teinud, ongi seal kuskil 16,5-17 km tunnis. 18,5 oleks väga ebareaalne. Eesmärk jõutõmmet teha 200. Kui palju on selleks vaja treeningut või jõud, et jõuda sinna 30? Ma ei tea, kuidas teised mõõdavad. Mina enda jaoks mõõdangi seda, et kui ta mul nagu tuleb ükskord ilusasti ära, ilma et ma nagu ei tee mingi ime trikke, eks ole, et kogu keha jõuda kaasa, siis on nagu tehtud. See ei ole mingi hull suur raskus, see ole, aga minu jaoks on. Hetkel mulle pikka aja nagu jõudsin trenni, et mul on jala operatsioon. Igastus, ei luba liialt optimistlik olla. Nõrk võib-olla hetkel. Ma olen hetkel natuke nõrk. Mis arvad sellest, kui mõtlen sulle, et ma saaksin siin aidata 30? Meie ettepanek tekitab esialgu hämmingut. Mis ma tegema pean? Ma ei teanud sellest võimalust üldse midagi, et siuke võimalus on olemas, et hüpnotiseerida ennast, mingit raskust tõstma. Kui pakutakse võimalust sellist asja kogeda, siis tegelikult tahaks küll kogeda hüpnoosi. Nii saame kokkuleppele 3 uue osalisega. Pakkumine tekitab huvi. Kokkupuudet hüpnoosiga mul ei ole olnud. Ma ei ole hüpnoosiga kokku puutunud. Ma olen mingisuguse imeliku asjaga kunagi puutsin kokku, kus mingi hingamise värk oli, kus mingi sisestati mingit asja, aga see minu peale ei funktsioneerinud. Ma arvan, et hüpnoos on reaalselt võimalik. Ma arvan, et ei ole võimalik. See mõte mind hirmutab võib-olla, et keegi tuleb nagu minu alateadvusse ja... Ma ei ole seda kunagi mõelnud. Enne kui ma ei näe seda, enne ma nagu ei saa kindel olla. 1, 2 ja 3. Avama silmad. Peale paarikümne minutilist hüpnoosisantsi võivad katsed alata. Esimesena proovime parandada jooksutulebust ja uut rekordit hantlitega. Marisa teeb veel enne otsustavat hetke nii nimetatud peenhäälestust. Vaatad mulle silma ja lihtsalt hakkad sügavalt sisse ja välja hingama. Et sisse ja välja. Sisse. Ja hingad välja. Ja see alateadus võtab täielikult selle vastu, et kiirusel 17 jooksmine on täiesti normaalne sinu jaoks. 30 kilo tuleb lihtsalt. Kiirusel 17 jooksmine on täiesti normaalne sinu jaoks. See tuleb lihtsalt ja kergelt. Suudan tõsta 30 kilo. Hingaks kord veel sigalt sisse välja. Nii. Proovi. Ja proovime. Vist tuli kõre. Küsimus, et mille arvelt ta tuli, et ma ei tunnud sellist võib-olla nagu mu kõrval istu enne selle tundis. Samal ajal tuleb uus rekord jooksulindilt mängleva kergusega. Mis see kiirus siis tuli? 18,5. Yes. Peaaegu 2 minutit. Eelmine rekord 16,5 km tunnis joostuna minut aega saab kuhjaga üle joostud. Ootamatult panused tõusevad. Proovis panin 2,5. Kui see üles tuleb, siis ma küll usutsin. Okei. Raskes. Kui tule, siis me ettesse paneme. Kuid
Päris edukaks seda tulemust kahjuks lugeda ei saa. Äkki vedas alt ka usk võimatu võimalikusesse. Ma olen natukene skeptiline ikkagi veel. 50-50. Ma ikkagi ei ole päris veendunud. Nüüd on veel jäänud vaid jõutõstmine. Vaim on see juures väga oluline, et kui tegelikult juba vaim annab alla, ega siis keha ka ei tõsta. Uued rekordid siin lihtsalt ei sünni. Mul on alati hirm sees, kui ma lähen tõstma suurt raskust. Selles mõttes on alati väike ärevus hirm sees. Selleks, et tõsta suurt raskust, tuleb teha eelnevalt väga palju tööd. Et see on lihtsalt see lõppvaatus on see suur raskus. Enne seda on pikad treeningtsüklid, programmid. Hypnoosiga suudab tekitada tunde, et raske, kui sa tõstma lähed, ei ole nii raske. Siis jah, vaimul on suur jõud, et see võib aidata. Enne ei usu, kui olen proovinud. Mul on natuke skeptiline. Vaata mulle lihtsalt silma ja hakkad sügavamalt sisse ja välja hingama. Hingad sisse ja hingad välja. Ja selle väga, kui sa sügavalt sisse ja välja hingad, sa tunned, kuidas kogu see jõud kontsentreerub sinu lihastesse. Sa suudad 200 kilo tõsta. Hinga üks korda sügavalt sisse välja. Nii, hakkame pihta, proovime. Get down. Tulemuseks on taaskord uus rekord. Wow, väga äge. Ma olen väga rahul. Praegu nagu toimis hypnoos, et ta töötas. Raskus tõusis. See oli muisiklik uus rekord. Tõista siia maha. Tõeta oma pea vastu. Nii, maga sügavalt. Lihtsalt terve su keha allub sellele. Ja hypnoosi mõju on täielikult kadunud. 1, 2, 3, 4 ja 5. Võid silmad avada. Emotsioonid on laes. Ja kus juures peale hypnoosi oli täpselt selline tunne, nagu, et nüüd on kohe on start on tulemas ja selline mõnus ärevustunne oli sees. Kui nii lihtsalt tulemusi parandada, siis miks ei kasuta Eesti tippsportlased hypnotisööride abi? Või siiski kasutavad? Mina arvan, et võistlustel ei oleks aus hypnoosi kasutada. Võibolla kasutavad kusjuures, ma isegi usun, et kasutavad. Et on mingid kindlad sportlased, kes kasutavad. Ma ei tea, mis toimub päris seal tipus, tegelikult ka ei tea. Et, doping on üks asi muidugi. No, see, kes jääb vahele, see on patune. See vahele, no, see on puhas iga, kuni vahele. Hypnoosiga ei oska öelda. Osalised on tänase päevaga rahul.